To me podsjećava na moja ta draga vtora majka, baba Altana, koja me učeše mnogo da rabotam, mnogo da se zalagam, precizno da rabotam, da bidam izdržljiva i mi veleže nemoj da kradeš materijalni blaga, će te zatvorat, ama kradi zanajet, niko nema da ti go dade dobrovoljno. Sramota. Da nema koji da gi sobere. A mi ako ostane puštevo hotelot? A? Samo lokaj. Te prašuvam kada je ćerka ti. Da su bistra voda mori, majko, da su bistra voda, majko mori, majčice, ja znam kaj da teča. Divo meso.